Hiken hiche GMFDI khu, kana monpi mong mong chu me. Kana monpi in tin na. Tua ve Meitei ho ahung lut da hile na. Nu Chinkholam koma khu lhailut ding na. Aman a power a hitin Meitei ho bol le, film a tabang khu na. Ama khu ta power a bol le Meitei ho thi dinga khu kana gel chu. Ahivanga tu lang hi, hangsan jong kahi lou. Ahangsan jong kahi lou, kamo lainat ti dia na. Ka kipei jing ji he. Kei chu kahangsan ka, kathi ding tia pang jong kahi deh lou na. Ahivanga ka lainat na pa chu. Hiche pa chun hung toh tang a nu te ho ipi mo lou ham hung uvin. Khom vai kona nui khom lai ni. Tui le nga bang lun khom lai ni. Ngai lou ding koi um inte. Kipa um e, amasapen in viewer ho jouse kajana salam kahin pen ahi. Tuni nikho gal a tol lai hi jeng jongle, hitabang interaction nei thei dinga eikoi upa Pathen amasapen in kahin thangvah in ahi. Ka nam mite ho, tuni ken kasei nom chu ahile, kei hi cha nga kanei tan, chukit le kahung penna gam hi Khangbrol ahin, phaiya kahung khosa in, chulanga Churachandpur lang kiti le, Churachandpur tile ima, tuhin isei nom tapouvin Lamka langa kahung jinei ahin, kakho kiti le, in ni kanei uvin Tuibong a hi in khat kanei u ahin, chukit le Seitol kitin tin chulang Saikho ahin, Kulbung kiti kho tampi um in na, Kulbung, Gamnom, Phaisi, Den tampi um in. Hiche langa khu lei khat in keiho toh Meitei ho na, lei khat in ei khen u hin lei kom. Hiche lang chu Meitei ho, hiche lang hi lei chung lang chu keiho kho ahin, Gamnom Phai kitin. Hiche a hin boi nilhah tarik 3 ni chun keiho ka inpiu chu eihal hahpi tauvin na. Hiche chu aum tapon tua hi, Tuibong a in khat kanei u hi, Pathen jal in, chulanga in khat ka in u kihal jongle avangpha loi kahiuvin na, in khat kana nei jeh uvin, tun hichu Tuibong a hin, Tuibong Happy Valley a hin kacheng uvin ahi e. Ka penna gam, ka chunnu, Zogam hi, ka lenna gam, pupa lenna, chulti neilouvin, mangmon gel jing jing kin. Mol le lhang lah a thingna lona chunga, ganhing ju le vaham gin ngei kithong. Sing sung mi le loi le pai ngei. Ho, lom vai kona nui khom lai ni. Tui le nga bang lun khom lai ni. Ngai lou ding koi um intem. Kipa um e na. Henge, next question chal kit tin na. Tua ajouva ka penna gam nasah pen chu. Emotion khat a khu. Ji a last lang jep a khu. Nanu ti dam ahilou le tehse khat nan dohsah in na. Ji khu ipi jeh a nan dohsah ham na. Ama khu koi ham ti. Neo khat jong nan sei chet thei dam. Chu hin sei nge na. Ka penna gam a achaina langa tehse, itile minu na, ka jaosah pen khu nin doh jong nin seng ti ama khu ka tehpi ahi na. Ama hi, hiche ka la bol lai a pat a khu adammo hi kipan ahi tan na. Adammo dan khu ka vet le ama hi mi tom ngai tah minu lolhing tah khat ana hi na. Bank a hi mai ho ana po a na. Tahsa chate school ana kaisah ahi na. Hijeh chun ama pon thona jal a ka jipa jong hi, hitia hi oja headmaster ana mu ahi jeh chun ka jipa hin vahdoh khat kiti chu ken jong ka ja in ka lung ase in na. Hijeh chun hoitah in ken ka gel in ama hi hing sot talou ding ahi ti ka het phat chun na. Hoilai a khun a memorial ding kibol le pha ding ham ti kan gel kan chila a chu pi le pu te ngaina ti ho kha na, isi lai tah khu na, pi le pu te khun kijaosah la ka tin. Hichang chu dammo ahi tan, dammo sasa khu ka puidoh a na. Ka thosah ahin, ama tu hin aum tapon na. Hiche ka thosah jou kum 2 jong alhing tapon na. Hicha hin ama hi hana na hung na in hung thi tan na. Ken ka kipana pen chu ahile na. Kei hitabanga ka ngol thethu a, ka tanang thethu a na. Ka kamtam thethu a, hitia hi ka um vangin na, kei hin ka kipana pen chu ka tehpi hi. Ajun a eh na, hoitah a na. Lungna thengsel a, keimang tahsa damna Pathen eipeh a na. Kana jan a, hoitah a ka lungna chim a ka kijan a, athi hi ka kipana pen ahi. Hijeh chun hiche hi kei, ken ka lung ana chim pumin, Ka jipa ti le ka loipa na. Inkote ho jouse jong akipa jin kei jong hapan ka kipa in Pathen ka thangvah e. Okay. Gal a hi i chana pan nan la ham na nang, minu khat na hin na, gal a hi, ka nang mang pan na thei chu taona bouseh a ka pang thei na ti mai thei ahilou le, nupi dang khat jong chun taona bouseh a itobang bouseh in ka pang thei ti jong hi mai thei na. Nang taona khel a jong itobang bang a pan na la am na ti. Chi ahile na. Tu, ka seinom a um in, chilai kikah hin. Pan da, nang nan doh dan chu taona pan la, ya kai pan la na, la thei hin na. Pan la kiti le tu chung hi ka kipana pen hi. Aneo a pat alen pen asi asen na, koimacha in ken hichi, ama hi macha na pang poi ti ding ong ka mu pon na. Amon in ka vet na pan na i nei thei soh kei ven na. Nei le gou a pang loi, ahile, pam a um ho jong hi i dem dem din na, kei vang ka dem nom lou hi. Theng tan sei nge na. Pam a um ho jong hi ipi a pang vam ti le. Min a insung a genthei tah jeh a chu na. Nikho tha lou a na, company na ga toh hin. Company na toh hon jong a sum an thot u chu na. Ahile pam a um ho service bol hon a jam hon jong a bol thei thei bol va an thot u hin na. Mi a va na hile, a va dungjuina mo chu kikou lhan, ka ti chu kei vang chu. Tu tiri chun, eiho hin, a pang thei thei pang phot u hitin na. Tun va i ha thi ta ve, i va mong mong ta ve ti phat le bou chun, ha seu ti ti kai chu. Tua pam a um ho khu officer ding na. Officer ding chu i masang va, eiho a ding mama hin na. Tila company a sum lo a, ka nam ka gam a ding a ipi ka pan thei um am. Na, meichang meilou pan na thei pi um am tia mi chi keu sen. Tu chan gei a ka vet a hin na, mo chi jong ka mu pon na. Hijeh chun, a kingol sa chi hi ka mu behseh pon e, ka ha dem nom poi na. Chukit le, ken ka sei nom chu, ipi jeh a Pathen in, eiho themcha khat amaho tampi hi tuni chan gei a na. I tam thi lou ham, na, i huhdoh ham, na, hichi ka gel a toh chan ahile. Mi Pathen a lunglut tah a nampi hi ama mong mong kigel a, guhthim a na, Pathen koma kipeng a, kisai a, kap a, an ngol a, minu na. Minu mantam dan chu ka hung doh lele na. Minu jam khat hi ka mu na. Amaho jouse jal in ka kipah na. Adang ho chu tao poi ka ti lou chu na. Ahivang minu jam khat kipun khom va, mitlhi long a tao va na. Hichi ogin chu, eiho, Kuki society a ka sei hi o. Aning a hi minu te hi. Kap a peng a tao ho jeh a hi Pathen in, ipi ham, mi khat ani na, ti ta. Hiche ho jeh tah tah jong hi Pathen in ei umpi uva, hichan gei ei phasah u ahi ti ka he nom, ka sei nom in na. Hiche aguh thu ahi na, keima hetdol a ka sei ahi na. Adang ho chu tao poi jong ka ti nom poi na. Okay. Eiho, tua hi keiman ka lunga ka gel pen hi ipi ham tile, gal lai ahi in na. I lunghanna ho jouse jong chu achom in koi u hitin na. Kilungtona hi athupi pen in na. Ken ka gel kho e. I kilungto lou uva ahile na, imacha i boldoh ding um poi na. Adeh deh in eiho, chilang lam kalang hi na. Adang ho khu kilungtona langa vang chu apha soh kei tauve na. Eiho jong ipha soh kei uve. Ahivangin neocha khat hi i kilungto pouve jong kati nom poi, neokhat hi na, i suhto na i jep lou hi aum e ti hi ka sei nom in. Apan keiman tu chunga pan ka lah na hi na. Taona lang vang chu pan ka la tho na, ahivanga kei ita lhagao mi behseh ka hilou jeh chun na. Ka po vang ka po na e na. Ka lunglut phat le vang chu mitlhi long leuvin ka tao in na, ka boi phat le chun chu ka bol jom lou jeh a ka sei ahi na. I bol jom lou khat chu ka tao tao jeng e ti ho jong chu kei ka hina jong ahi deh pon na. Phat ka nei a, ka lai hung nat phat le vang chun kisai leuvin Pathen koma mitlhi long leuvin ka tao nai. Ahivangin chun, ken pan ka lah na ho hi, ahi, ahile. Tun thu aboi tai, nute ho, hung doh uvin. Nute ho, sepai ho toh kitin te ding ti phat le hin kei in a ka um thei poi na. Numei mi thum athi ni jan chun ahe nam. Lamka langa. Hiche jan a hi kei hi ka imut ahi tan na. Ahile dah hung kite na. Hiche ho kei jong hi ka um thei thei lou ta chu. Ka thi la ka thi kei jong ka pot ding ahi. Ipi la ta chat lou ham ta. Ka hung potdoh got le na. Kei hi ipi ham ka inneipu chu ka johna jong ahi deh pon na. Ama hin, themkhat ching thei in na. Na che popo uva le hung kithi lou tan eiti in na. Ahing in hung kinungle hen ati phat chu, achu iphal lou hinte kati in na. Ka che ta hin ahivanga, ken pan kan lah na ho chu ahile, nute ho, Kangvai langa i del ding u ahi na. Ahilou le, hoina hama sepai ho i khat nom e, i che ding u ahi ti phat le khun, abasa pen in ka chomdoh le ka um thei jui pon na. Veng sunga jong hin electric post ka tete na hi khatvei ka khut hi duldoh lou kigo hen na. Hung doh lou uvin nute ho ipi na bol ham na um dan chu ahangsan jong ka hilou. Ahangsan jong ka hilou ka mu lai na ti dia na. Ka kipei jing ji hi. Kei chu ka hangsan ka thi dia tia pang jong ka hi deh lou na. Ahivang ka lainat na pa chu. Hiche pa chun hung doh tang a nute ho ipi bol lou ham hung uvin ti. lang na. Sepai ho toh i kidin tepi di ho, i pan lou vai le i ti thei ding ham na. Tin, veng sunga jong hi lamkai ka kilheng din na. Ta ka inlhang nu na. Vungpi hi keiho, chulai veng a hi keini mopohna hin, aveng veng a ka kihom uvin. Thu khat hung um le, ta chun ka lhai doh jing uvin. Ajeh chu ei lampi toh kinai chu. Mi chu gamla tah tah um hin na. Gamla tah tah hung chu, mi hung kigot ka um de tin, kei anai pen ka hi na, ka lhai doh masat pen de ti ka mu in na. Athi de la son thi ta ve tang ajeh chu. Pat, pat, pat ta ka lhai doh ji chu. Ka lungchang hi na, ka lung hi kho tho chu. Ai ti ja pan ka ha la behseh jin, ka ha pan behseh in, khat ani tong ka kina jin na. Mi gilou nu ka so doh jin na. A keima 13 ka hi kit le na. Hiti hin, hinkho ka hin man, ka ha pan ka pang jong ka ti nom poi. Ajeh chu, minu hina khat a chun ka pang tho nai na, ka pu na e, ti chu ka sei nom hi e, ka sei chop de du jeng in, ken i kihou hon masanga chu hiti tia ka sei ding ka ti ho jouse chu, lengmang ka mai ta chu, ta ka sei ho e na, ipi a ka sei them mo vala mi i nuisat jong um mai thei chu. Nena sei dan pi khu iti dan ham ti jong um mai thei na. Ajeh chu mi um chu la na, i kigel dungjui a thu jong kisei thei lou hin na. Okay. Tu chung gal a hi ga ve le chun na, pohnat thei ding thil tampi um chu. Chula hi ipi pen hi na pohnat pen a? Ka pohnat pen hi na, atah ham ajo ham la kihe ta lou na. He lamkai na, lamkai lang hon ipi ham, kitah louna tham tham in ja phat le ka pon jin na. Iti dan a hichan chan kilhung ta a, hichan chan a hi um nalai u ham na. Ipi mo mo a gel u hita di ham. Ahilou le Kuki chate hi amangthah gam di hita uvam. Pathen lunghanna i chan ji uva. Hichan a i kilungto thei lou ham. Ti ho hi ka gel jin ka puna in na. Chukit le i kilungto thei lou pau hi toh na. Unity i ti uvin na. I ti chan uvin na. Ipi ham asuboi ding ahung um jin na. Hijeh chun lungset tah in asuboi ho jong hin suboi da jing un tin, i kiboi nom uva, i kisat nom uva, i kitha nom uva le gal hi kichai phot phot hen lang na. Gal hi i kiboi uva ahile mi akipah ding tampi um in na. Min Biren in jong asei chu me. Kangpokpi lang ho chu tong kha hi, Kangpokpi lang ho chu na, jat khat ahi ve, tha khat ahi uvin na. Mi mix ahi pouve, bol uvin. Churachandpur lang chu eiho samtham ngai poi, amaho le amaho hung kithat diu, amaho le amaho hung kitham diu ti le uva thu asei chu na ka pona mong mong in na. Hichan gei a min kipa, mi kipana dingin um pou te, kilungto u hite, thisan khat, laijon khat ihi uvin na. Itobang in kinao jong le hin Naga ho ban a pau kihe to lou uva, khobang a kito uva ahile, eiho i pau kibang ipi dinga, hitia hi khat vei vei i um jiu ham, kei jong ka lhasam e, na. Alhasam keu seh hi ve, mi jong alhasam e. Hijongle gal sung ahi in na, kitim u hite, na, kitim pa hi na. Hiche hi thupi pen in ka gel in, hiche i kito thei lou nau hi ka pona pen e. Okay, ajo chu na ga sei in lang i kha, ka kho lang uva ka in jong kihal e na tin na. Hiche itobang ba kihal ham ti jong hi. Mi hiche ahe um tho din na, neo khat jong le nan sei thei na. Tarik 3 ni a chu, kijotna hi ka pan ahin na. Genthei ta chu nisa lah a kipang ahin, kipeng a hung kipang ahin na. Ta ka loipa hi in langa hi ama hi school kai hi, Sweden a school kai hi, chuna ama in langa um jin, ken chulanga naote ka umpi jin na. Hung doh loi in, hung doh loi in ka ti le, keiho lang imacha ti ponte tin na. Sugnu ho sei tabang a chu. Keiho peace ka hi ve, ana ti lai tabang a chu. Ei, imacha ti ve ta chulanga tin. O, sei ngai lou ka tin kei jong hin thipchan ka um in na. Ahile Kangvai lang mi kitol tai ti phat a ka che kit uvin na. Kei nga ka che u hin. Kei a chu mi tampi hi hung kitol tol jing phat in ken jong mi lhum di ta. Ka chate an hunpi ding um lou in lang kan dal in ahile. Ka call kit in ahile na. Imacha ti poi ti kit in na. Ahivang a chu hetman lou kah a chu mi Meitei ho toh kinai hi jeh chun na. Ahung u le keiho in chu mi lhong, i lhong in hin na. Khatvei mei ga set u le a hoitah a kong ngai tan na. Hicha chu ka khang khang a thil kan lamdoh ho na. Anchang ka ti chang na. Thil le lo atam jo chulai in ka nei vang uvin keihon chulanga chu atam jo ka kikoi u hin na. Ima jouse a kichai in na. Ahivangin Kulbung lang side na, hiche chu, Kulbung ho kiti le, ana pil diu vin amaho jong themkhat na, manchah ana nei jiu chun na. Ha, bol a bol va, ipi ham, volunteer themkhat toh kitho vai le, na in, akeh lang chu an sep doh uvin Sweden kiti, Kulbung kiti, ahivang a, tua, ka in lhang, ka in tomte kho na, Khongmun kiti ho na, hita Minjang kiti ho, hiche, ka kigitna u, tui, vadung tui thah in agitna kom lai sese chu hal chai kei u hin na. Sweden kiti ho, chulanga, ja ka sei chu. Kulbung kiti ho lang chu ana sep kha in na. Keiho lang sese vang chu kichai tai. Okay. Nangho chun jam doh man uvin na hung koi koi. Ama sese um school kai ji. Ka tepi la thi ta, ka tepu la thi ta na. Hung jam doh man ham ama chu. Ama chu, taona kimana Bible sima, taona kimana, aga imut kigot le, meithal hung ging ta na. Eimi pasal ho hin, thipchat a nom u le, i ven doh doh he ti chu. Meithal a nei lou, van dau re a phin phin u le, kicha val va. Ho mu hi chu, kicha val va commando ho hi a kou lha dan u chu guhthim a. Keiho hi, Kuki te nei tha gam diu tai na, a lhom ji va chu na. Commando ho hung ta ve na ti va. Eimi ho hi meithal nei ve na phin u la pha dia na. A chu ka jipa hin a pho chu. Phin hi vin imacha i nei po ve. Ol ol in hung pha dan te ti le. Che chu mi golhang chapa ho chu na. A phin phin jing u le guhthim a commando ho na kou va. Hung leng lut uva. A hung leng lut uva meithal a, keiho lhang diu a khan ja phat a chu. A Activa chun kimat doh man na na, ama hung jam man na na. Ka re cha he ti chu. Pathen in vang chu na. Ken tua hi na. Ka sei nom khat um e. Gal lai hin ka na so kei ve na. Eiho Christian chate hi vin Hindu kiti le Pathen hou lou hite in ei bolna ho hi na tu chunga khut kitan ho chu hi mu sot kei lol kitan ho hi mu sot kei ven na. A kipan na mama jing in, ana taloi, ana taloi kiti chu na. I sopi ho na, ana taloi ti kalval a sei ding chu um tapon na. Ahi vangin, i chan gei chu i tho ta ve, galjam ho i tho vin, i pohnat pi vin, a jam ho i pohnat pi vin, i mi jouse Pathen a lhan u hitin Pathen, hingjing Pathen eiho hou ihi uvin na, eihon vang amaho tabang a i bol lou ding u, Pathen i ngansi ding u, nikho khat na Pathen chate na, anam mite hi si sun na, Pathen a kisih u hitin, hatah in tao le hen a, ima jouse Pathen in in gonpeh nauvin te ti ka sei chu kit le, achaina ka sei nom chu, galjam ho na. Ka pona mong mong e na. Athi ho chu athi ahitai. Amo noma kichol doi tai ve na. Galjam ho koma ken, ka sei nom pen tah chu ipi ham tile ka pona mong mong e, phai ho pul kana dou in phai a pat a, anei le gou, kisumang ho jouse pul a kidou in na. Abana sugunu lang pul a kidou kit in na. Aneh tui don ji jong kihe pon. Sa ineh kit on la kine nom pon na. O, ka sopi ka sanggam. Ka u ka nao te ka nam mi ten hichan genthei thoh a ken ipi langa sa ka neh dem ti chan gei ken kana gen in na. Mitui jong kana ne nom poi chan gei a chu ka tu. Ahivang ken galjam ho dinga ka sei nom pen tah chu ipi ham tile tuni nikho a hi. Gal a toh kilhon in. Pathen in na, ahing ho hi ipi ham, damsel a hung jamdoh thei u hi Pathen kei vang hi, manna nom khat einei e na. Ipi jeh a, kimkhat hita sei chu. Ka nei ka gou ho ka it val behseh in, Pathen jong ka hou thei nom tapoi na. Ka laina behseh in, lunggel jong ka nei tapoi, Pathen jong ka tao thei tapoi, ti tampi kija in na. Hinge kei jong ka taopi ji chu, O Pathen, galjam ho hi, alung na behseh uvin nangma na hou thei lou vin, nangma lungmon na pen tah ken, ko te mama ho hi ka taopi chu na. Ka taopi na, ken amaho koma advice ka pe nom chu, Pathen in, hinkho kiti hi, kinung lamdoh kit thei lou chu. Ahivang a nei le gou chu kinung lamdoh kit thei ahi na. Anei agou tampi mang chu, nikho khat la Pathen alung alhai ahile na. Hiche sanga la phajo hoijo cheh chu Pathen apeh kit thei chu. Ahivang a amaho chu, ipi jeh a, lunghimo tah a na um jing ding u ham na. Lunghimo tah hih uvin, Pathen hoitah in bel leu chun, Pathen hiche sanga hoijo cheh nahin pe diu, na tahsa u chu ana thi ta leu chun, hiche nu khu, Lhingboi khu, thah lamdoh kit u te kiti thei lou chu na. Athupi pen tah chu Pathen i lhagao hinkho, i tahsa hinkho, in huhdoh uva na. Hiche lai muna, khopi a i kisukhom thei uva, Pathen i hou thei uva, i tao thei uva, i kap thei pau hi, hiche kipapi, hiche kipah u hitin na. Hiche ho jal in kipah u hitin, lunglha pou tin Pathen joh hoitah in bel u hitin na. Kimkhat vang chun hoitah Pathen ahou thou na sei uva kimkhat hi lhase den ta chu. Ipi lom lom ka toh a na, ka nei ka gou ka pu ka pa khanga kan lamdoh jouse tun um tapoi ta ipi ka ti diu tam na. Pathen joh hou ji jong ka he tapoi ti jouse in na. Hiche chu gel pou te, kei jong kan taopi jing e, min jong na taopi uvin na. Hiche sang chun Pathen koma, O Pathen, java vacha ho, lengle ho ban na. Tu la tu pouvin, at la at pouvin, aneh thei uva ahile keiho jong na. Hiche sanga vacha ho sanga Pathen eiho i ngailut u chu la, ganhing ho sanga. Nikho khat le Pathen in kiledoh sah ding u ahi, ti gel pumin lunglha pou tin Pathen joh hoitah in bel u te, kan pohnatpi mama jing uvin na. Ahivanga Pathen i mi jouse a, i malam jouse a Pathen ngansi in, ti hin hinkho mang u te ti chu ka sei nom in kan sei chop deh duh in na. Ka pohnat ka gel khoh behseh na sei ji jong ka he tapoi na. Kipa min last question din na. Gal tua, gal i nei uva hi masanga hi tobanga hi pan la ding nati am ti hi achaina dingin na. I masang uva hi na. Imasang u hi akisei thei pon na, Pathen in ipi lam panga eipui ding u ham na. Pathen thu thu ahin langkhat a chu na, ami Israel te jong chu ama in asemthah nom phat le na, genthei athohsah in na, athi jong amang jong um in na. Hiche eiho hi Pathen namlhen mite ihiuvin na. Phat masa hung lhung ding ho hi eiho prophecy jong ihipouvin na. Koimacha gao thusei, gao ahung lhung ding imacha hepouvin hijongle, ken kagel chu, ipi na hijongle, gal nei ihiuvin na. Igalmi chu itha ding mong ahi, mi mo atha le chonset ahi na. Pathen in nagalmi vang chu natha jongle chonset ahipoi ti chu na. Igalmi chu Pathen, Israel Pathen, Jacob Pathen, na, hat uvin, hangsan uvin, ta na, la khat a, Baby Angelina toh kasah hon khu na. Hat uvin, hangsan, Israel Pathen, Jacob Pathen chu na, eiho langa pang ding ahi na. Hijeh chun, front line a um ho jong, hat panin pang u hitin, Pathen songin hangsan u le hen na. Pathen in iumpi ding u ahi na. Ti hi kasei nom in, chukit le, gal a kon theilou hon jong, gal a kon ho dingin na, hangsan tah in taopi u hitin na, mitlhi longin taopi u hitin, kitho u hitin, muntin gamtin a na, lamkai hon jong kilungtoh tah in Pathen hepum in na, lamkai nauva kilungtoh tah in lamkai u hen lang na, mipi kilungtoh tah in tao u hitin, front line a um ho jong kilungtoh tah in Pathen hatna songin na, um leu hen Pathen alampi pi chu na, in gonpi uvinte ti kakinepna jong ahin. Okay. Kipa men na, chan chu kong kihouna thei u ngen lang. Thu in seidoh pi ho chu aman tam thei mama in na. Hicheng chu ipi ti ham khat in kijui thei soh kei hen lang hile, gal jong hi ijo teitei diu tahsan um in na. Hiche ajui lang pa hi. Ana ha bol itin, tin le nang jong achaina kipa thu nasei nom am, ahilou le itobang thu, thumop nom nanei am na, nam mite dinga seina dingin. Nam mite, kei angol pen, ana sam pen kahi in na. Mi jousen ipuna soh kei uvin nam mite koma kasei nom chu ahile. Tuni chan geiya Pathen in galjam ho replace person na, ipi ham, hitia galjam ho jong damsel a, natna satna, ijakai thina manna umlouva, amaho jong vah thei jing jing dinga ikithokhom uva na. Galjam ho jong, ipi ham, panpina tampi jong eipeh thei uva na, in le lou ta jong kilamdoh jong um tauvin na. Khat khat in aphat phat na ihung um uvin kakipah in Pathen mi lungsetna ahin, kasei nom pen tah chu ahile, alhasam keu seh akihi e, koimacha ahat jong akium pon, gal ahi jeh chun na, aha pan ho hin na, alung u jong hung chom intin na, gal atoh lah dinga, aning alhai hi mi tampi um e na. Manchah lang kihepon, neh le chah lang kahepon, galjam ho ding kahepoi na, hitia hi kikhel bat bat ahin na. Hiche itoh nau ahin, koi chom a dinga tong ihipouve. Nikho khat le nam a dinga na, natoh chu Pathen in jong phatthei naboh ding ahin, min nahe hih jongle na. Hijeh chun lunglut tah in na, ipi ham, lungthim setna kan louvin na, ken kahatoh e, nang nahatoh poi ti louvin na. Thakhat chat in unity kiti le, kitoh del in na, pang jing u hitin. Itoh phat nau chu Pathen in nikho khat le hetpi teitei ding u ahin, nute ho jouse jong pan theina thei a ipang uvin, pate ho jouse jong pan athei, kakipah lheh jengin, ahung lhung ding phat ho ahin Pathen in ipi lam panga ipui diu ham ti vang akihe naipoi na. Pathen in nabonchauvin thigam kei uvin ati jongle ithigam ding u ahi jenge na. Ahivangin gam nanlo ding u ahi, pha uvin lang, pung uvin lang, ken gam hi nangho dinga na, kapeh hi ati ahi jongle Pathen in ama thu thu hi na, ajeh chu eiho hi Pathen chate ihiuvin na. Pathen in ama dei dungjuia chu eipui phat uleh, eihon jong ama lungdei lam ibol uva ahile Pathen in nikho khat le igal u hi na. Ijohsah teitei ding u ahi, ti hi hangsan tah in, taona toh tho in, pan lau hite, ti chu kahin seinom ahin, chapang ahung khangdong, ahung len ding ho jong, nungah gollhang nu le pa, pi le pu te ho na, tehse kimkhat chu na, iga che ahile. Bible a mu thei talou sa, eiva pat nam a dinga taona, tehse na, aum in chong chu kakipapi mama jeh chun tu chu hi, nang hijat na pang e, kei hijat ka, nang na kapang poi, kei kapang e ti imacha umlouvin na. Ipanna inei soh kei uvin, Pathen in eiumpi uvin tin, Pathen in eilungset uvin tin, hingjing Pathen hou ihi jeh u chun, Meitei ho jong Pathen sem ahi in na. Ama in nikho khat a Meitei ho hi anop le athagam thei chu. Ahivanga chu Pathen chu mi lungset them ahi jeh chun na. Abol nom lou hi chu. Eiho jong chu ilungset mama imo apanpi thei lou chu. Ajeh chu eiho jong asei u chu la, GMFDI a na. Ken nangho kakouna nahi bou ve ati e ti chu la na. GMFDI jong ken mo damdam pou te kati chu. Mo damdam pou te kati na chu Pathen mina thil kibol jouse chu na. Atah ahi, Atah lou ahi chu, nikho khat le hung kiphong thotho ding ahin, koima chan kidem pou te, Pathen min a tao lou se chu kei vang chu ka pachat e. Ta Nu Chinkholam jong ka pachat mama jeng e na. Koi ham a chamkim ding chu leiset chunga. Ama jong abol khel khat le ni na, um in tin na. Ahivanga chu koima hi kimo dem pou te. Hi ken hiche GMFDI khu. Kana monpi mong mong chu me. Kana monpi in tin na. Tua ve Meitei ho ahung lut ahile na. Nu Chinkholam koma khu lheilut ding na. Aman a power a hitin Meitei ho bol le, film a tabang khu na. Ama khu ta power a bol le Meitei ho thi ding a khu kana gel chu. Ahivanga tu lang hi. Ka tha hung se thim ta, so dem tam bal in tin. Hitabanga chu mi ani ki um chu. Ka tha hung se thim kiti va, ka tahsan lou na hilou na. Adem hung tam ding te, i kiha dem lai che lama mi hung hi kisuboi thei in tin na. Chi chun kidem pou hitin Pathen a hatah a tao ho jong tosot u tin na. Amaho jong hatah in tao hin, eiho jong i umna va tao hitin na. Nangho apha poi, kei taona pha e, nanga apha poi ti sei pou te ti kahi chu. Nge kipa men na, chan chu kong keu na thei ngen lang. Ka seidoh jouse u chu Pathen in phatthei boh hen lang na. Nampi uva ding khantouna machalna in pe tan chen na. Hung kipa thu sei na, chabai te. Kipa me. Nge chan chu tai nau le. Kipa e.